Duadi maze así, ekkán bicor maze así. Hóbor zennán añí onoráre torjoma gorí dibolla Allar nam loi házir óiyi. Yián goto hailla lóti uiththé, añí októ loi borái no fari, onoráre torjoma gorí di no fari dibo, malic báiyain. Hóbor yián de asé, dehá zadde BBC Borma zubanor midiyattú pablis goijjé fán lager. Tóile eçé leikké de ki ekkán gorí sai. Uottú gom zin hoó de headline or maze leikké de genocide ဖမ်းဝရမ်းနဲ့ နိုင်ငံခေါင်းဆောင် တော်လှန်ရေးခေါင်းဆောင်များ de. Tar mani genocide adde ဖမ်းဝရမ်း thok goijjé de decór leader ókkol. Zarálla genocide goijjé hoi, ဖမ်းဝရမ်း thok goijjé, íta e leader ókkol. Héen hoiyóre leikké de. Yián icóttu leikké de 2017 maze Arkanor Butidong adde Maungdor maze fiyatnar zoriya Bangali ókkol, yián Moge leikké de. Bangali ókkol lekér uá. Buijjó né, Rohingya no leké, Musolman no leké, Bangali ókkol leké, tar mani iín Moge report diyé de BBC midiyare, endilla mikká lage. Tóile uottú lekér de, 2017 maze Arkanor Butidong adde Maungdor maze fiyatnar zoriya Bangali ókkol de asé, dhakor dec Banglar, Bangladecor ekkule de asé, dáiye goi. Ar moton icóttu lekér de 2018 maze Mog bagi AA party hoó de Arkanor maze aiyóre, buijjó né, aijja foijjonto hoó de honó ekkán hoó de pedi pekka nái hoó de, mani fásad ókkol hoó de tiyai giyói goi, hondilla cóti nái hoó de hoó. Tar mani yián pakka pakki Moge leikké de, hé, en lager. Ki hoó de 2018 maze Mog bagi aái baade lóti hoó de, eçé hoó de Arkanor maze ar honó pedi pekka nái, tiyai giyói goi hín. Ar moton icóttu lekér de, fásad ói baade, fásad ói baade mani fásad Arkanor yián ói baade 3 bosór baade, 2019 maze hoó de Bortaniyar, Briticor, zibá añárar kuthongi hísab asé, yá Brukor president, zennú asé, Brukor president, apui zennú asé, íbaye Argentina kuthor maze hoó de, Lumio Dun tappiya goijjé, hoiyóre hoó de, case goijjé. Hoóte, fásad óiyore 3 bosór baade 2019 maze Brukor president Mister Tonkinge Argentina kuthor maze de asé, Lumio Dun tappiya goijjé buli hoiyóre Rohingyare case goijjé hoó de. Yián icóttu lekér de 2019 maze နိုင်ငံတော်တိုင်ပင်ခံ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် adde သမ္မတဟောင်း ဦးထင်ကျော် lái yó hoó de ítara íbaye Brukor president U Tonkinge ítara yó genocide or de asé, asami buli hoiyóre ítarallá yó case goijjé. Hoçé Argentina kuthor maze case goijjé de eçé Aung San Suu Kyi yó asé, သမ္မတဟောင်း ဦးထင်ကျော် yó asé, ítarallá yó genocide or asami buli hoiyóre case goijjé. Hone Tonkinge, Brukor president Tonkinge Argentina kuthor maze. Buijjó né? Hoóte 2019 maze. Hotá buijjó né? Tar moto 2019 or December ot de asé 13 tarikor maze Argentina kuthor torfóttu de asé Daw Aung San Suu Kyi adde U Htin Kyaw, ítara de asé, yián maze, Rohingyare genocide goijjé de héçe de asé, yián case maze bazai diyé, yián de asé, case yián wafes loi félaiye, en hoiyóre, 2022 February 2 tarikor maze NUG Hawaii hókumote de asé, elan gorí hoiyé. Aung San Suu Kyi adde U Htin Kyaw Rohingyar genocide goijjé héçe nái, hínore wafes, yián mamala yián tarár mamala wafes loi féla zouk. En hoiyóre NUG Hawaii hókumote U Tonkinre arz goijjíl de, Argentina kuthore, onora fúinno, añí torjoma gorí dilam. Buzón né? Baade, yar baade Lumio Dun tappiya maze hoó de, eçé hoó de honókkan ítara baza nái. Héen hoiyóre de asé, ítara arz goijjíl de riwa. Ítara beci lamba leikké, añí ekká lamba no zair. Te nicottú leké de Daw Aung San Suu Kyi lla buli hoiyóre de asé, adde, သမ္မတဟောင်း ဦးထင်ကျော် lla. Ítara hoó de, ítara mamalattú pei gorí félaiye. Ítaralla honó mamala nái, en hoiyóre 2023 maze de asé, tai en hottú pei gorí félaiye, en hoiyóre hoiyé. Lekin 2014 maze aiyóre, hé, hoó de ítara duní zono genocide or case or maze asé de yián zana giyé, en hoó. Hotá yián kule hale buijjó né? Min Aung Hlaing óite 103 zonolla buliyóre Brukor president Mister Tonkin sábe Argentina kuthor maze genocide or case goijjíl, mani ဖမ်းဝရမ်း thok goríbolla buli case goijjíl. Ére ettú de asé NUG háwai hókumote añár ba Tóngi ore aros goijjíl de, Aung San Suu Kyi adde tamada Hong Tin Kyaw ére genocide or maze ítara pawin nái, héçe ítara dakél nái, ítara pay gorí féla, en hoiyóre ítara aros goijjíl wa. Te yíanor maze de asé, court or torfóttu honó ekkán ítarare pay gorí no faribó, ítara age edduilla, ehón edduilla gorí no faijjum. Buijjó né? En hoiyóre juab diyé. Tóngi sábe hoilé ítarare ehón añí case no gorí, en hoi juab dil. Lekin háleke Tóngi e interview maze hoilé yó, court or torfóttu hoiyé de hondilla, age edduilla goijjí, ehón ar edduilla gorí no faijjum, ítara genocide or case or asami, asami táibo de. Tar mani, Aung San Suu Kyi lla yó, adde Tin Kyaw lla yó, Min Aung Hlaing or dhoilla, genocide or case or bútore 23 zonor bútore ítara duní zon ó asé, asé de yían zana giyé en hoór. Hotá buijjó né? Ar zinna court or torfóttu ítarare duní zonore pay no goré. Buijjó né? Foila zendilla case goijjé, 23 zonor lla ér bútore ítara duní zon ó zotó asé. En hoór de, buijjó né? Te mottor lekóiye nisottú ki hoór, edún hoi baade nisottú ki hoór soóiye. Hóde ehón ar bar hóde Mog bagir, Mog bagir hóde zibá giya asé, Tumiya Naing asé. Mog bagir Tumiya Naing adde, Tumiya Naing or lamattú asé de, Doctor Yong Thu Ong. Ítaralla yó hóde ehón Rohingyare genocide goijjé buli hoiyóre, Argentina court or maze power intohal goríbolla buli group or president Mister Tun King e hóde, mani, aros goijjé, tangzu goijjé, hare, Argentina court ore. Mog bagir Tumiya Naing adde, Tumiya Naing or lamattú asé de, Doctor Yong Thu Ong, añí tuáñrare goto hailla hoilam hotá yían. Yong Thu Ong, yar baade Rohingyare genocide goríbolla zedúne aming diyé, ítara duní zonor lamattú asé zimmadar ókkol, Mog bagi ókkolor. Ítara bekkúnolla buliyóre Argentina court or maze, Argentina court or torfóttu tarálla buliyó power intohal goríbolla group or president Mister Tun King sábe, mani, aros goijjé Argentina court ore, en hoiyóre likí diya. Hotá buzón né? Yar baade agirittú zaiyóre hóde hondilla, hóde yían ekkán hóde beci ekkán córmor hotá, beci ekkán de asé izzotor háni. Mog bagi zulum no goré, en hoitó saádde bóle koi, hotá buijjó né? Yían ekkán beci córmor hotá. Ar ziín hóde decór giya ókkol asó, lidar ókkol asó, Mog Borma ókkol, hóde ítarattú yíanor mutallek, yíanor hélaf abas tulón sa, hás gorí, hotá yíanor juab or maze, NUG Hawaii hókumotor torfóttu yíanor hélaf honó ekkán ki abas tulé, hé, yían hóde añára ziín zimmadar ókkol asé, ítarar mukóttu fúindan sai, en hoódde. Tar mani, NUG Hawaii hókumotoró baza didde eçé, Mog bagiye Rohingyare genocide no goré, en hoó faibólla aros gorédde, hotá buijjó né? Mani, Mogor adde Bormar ziín nengai gom ókkol asé, ítaralla buliyóre power intohal goríbolla buli de asé, yar age military hókumotor de asé, Min Aung Hlaing óite loi, 23 zonolla buli power intohal goijjé, ére Aung San Suu Kyi adde, Tin Kyaw yó asé. Te ehón amotto Mog bagi ókkol aiyóre hóde, Arkanor maze honó fiyas ana fozar nai, honóle misá hotá saiyé. Hóde éçe amotto Mog bagi Tumiya Naing óite, Mog bagi Tumiya Naing or lamattú asé de, Doctor Yong Thu Ong hóde íta adde, Mog bagir zimmadar ókkole Rohingyare genocide goijjé buli hoiyóre, group or president Mister Tun King e hóde tarálla case gorér. Te iínor mutallek de asé, hás gorí NUG Hawaii hókumotor torfóttu iínore adde inkar gorón sa, ar zimmadar ókkole yíanor mutallek ki abas tulé, yíanor hóde añára mani song gorí así, en hoiyóre eçé likí de, iín buzá zadde Mog bagi ókkolor torfóttu NUG Hawaii hókumotor diyóre yíanor, ziyán Tun King gorér, yíanor hélaf abas tulé bolla saádde. Tar mani Moge genocide no goré, en hoitó saádde. Hotá buijjó né? Te goto hailla yían hoilam, document sobutor sáñte suk dehá gobá, eçe yar uore honó gobá nai. Suk dehá gobá, Mog bagi ókkole de asé thíki thíki guli maijjé de, yían suk deikké de, guli háiye de, endilla zohóm óiye de manúic. Héttu dáiyore ítara duniyar de asé, ziín eçe iínoré soñibói roiyé, endilla apui ókkol asé, IIMM, Fortify Rights óite loi ítararé boyan diyé. Hone Mog bagi ókkole thíki thíki guli maijjé de, híin suk dehá deikké de, adde nize baze guli háiye de, zohóm háiye de, manúic ín zaire tarare interview diyé, ín óiye de beci ek nombor sobut. Sobse mani boro sobut óiye de ín, duniya inkar gorí no faribo ín. Moge zoto dilla inkar goríbo goró goi Mog bagi ókkole. Buijjó né? Honodinó sobut gobá sóge deikké de ítarar hotá honodinó fel gorí no faribó, fe gorí no faribó duniyaiye. Zará insáf gorér ítara, buijjó né? Tóile Mog bagi ókkole zulum gorí Rohingyare genocide gorí no gorí buli hoiyóre dhoilla bodhoilla propaganda gorédde, ín tará ín gorí baade yó NUG Hawaii hókumottú diyóre hotá yían hoó báibolla saádde. Étolla hoódde hotá yíanor maze Mog bagil Rohingyare genocide goijjé buli hoiyóre zettór maze gurupor president Mister Tun Khin e hoódde Argentina kuthor maze case gorér, case goijjé, tóile hoódde motto NUG Hawaii hókumottú yíanor hélaf abas tulón sa, en hoitó saádde, NUG Hawaii hókumottore yó yíanor maze de asé bazaibólla saádde, théla diyóre, buijjó né? Rohingyar hélaf abas tulíbolla, Mog bagi genocide no goré en hoóibolla saádde. Honodinó no faribó, incállah, biiznillah. Pura Rohingya koumore hoóidde bázi ókkol, Allar hañsé dua goró, añárattú naingaiyó laibó, tholaiyó laibó. Zará hók halalir sáte ham gorér, Rohingyar murubbi ókkol, añí yar age hoilam, ítarallá dua goró. Yar baade moidanor maze zará ham gorór, ektelak fítina de fosad, fítina fosad íinoré mikká rakí, galali falali ziín gorór íine mikká rakí, hókkor uore aiyó. Ziyán ói faribó, ziyán zodi Rohingyar ham óibo, yían goró, zará moidan ham gorór taráre hoóidde. Modot age goijjíla ze endilla gorí goijjá endilla goró, age zendilla gorí solíla en gorí soló, halotor uore de asé, moidanor maze asé, zerattú zendilla gorá foré, ítara goré de yíanor maze tuáñra ektelaf no ainno, fítina fosad no baraiyó, ítarattú zendilla munaseb lage, ziyán bála lage, yían ítara gorédde, buijjó né mor bái, yían taráre goríbolla ejazot do. Taráre goríbolla mouka do. Yíanor maze fítina fosad no goijjó. Añí eddúr hoiyúm, ar zará galali gorór, meherbani gorí, Allar waste, one musolman óiye de galali gorónor maze nuksan ki ódde yían zodi sóge dekíta, galali honodinó no goittá. Kissú no buzí, no fúni, no zani, tuñí zano yían kuwalaiyóre, ar báiye tuáñre galagan dehái dide yíanor maze galali goródde íinoré hoóidde. Gal bon gorí félo, nizor oukat sinno noiddo. Hoddúror manúic, tuñí hoddúror manúic, tuáñr baf ma, tuáñr baf dada hoddúror manúic, hín tuáñr gailor zoriya sobut ói zargói tuáñr hoddúror manúic. Héndilla no goijjó, bála bonibolla kucíc goró, buzíyar bonibolla kucíc goró, bálagan goríbolla, hókkan goríbolla kucíc goró, ar bála hotá hoódde, hók rasta, sóiyi rasta dehái didde íinoré, onorá buzíbolla kucíc goró, e mozin amol goríbolla kucíc goró. Yíanottú théra hoibolla, fítina fosad goríbolla kucíc no goijjó. Yíanot zodi Rohingya tobah borbad óibo, yían no goijjó mor bái, yían buijjó né? Yían mottor fottukan nosiyot. Moge zotorilla propaganda goríbo gorók goi, zotorilla inkar goríbo gorók goi. Gom, suk dehá gobar muúntu hono inkar nái, honokkan kissú giya nái. Kiyólla suk dehá goba, yían sobse boro. Mani duniyar maze yían óiye de boro zinis, buijjó né? Honodin duniyar dhoóñr dhoóñr criminal kuno maze yó, hono court kacarit suk dehá goba zenno asé, íbar hotá loibo de. Tuñí 100 dhoilla misá hotá hoilé yían no loibo. Moge 100 dhoilla misá hotá hoilé yó honodin hárai no faribo, incállah, biiznillah. Hókkor sáñte Allah yó asé. Hók hode mamala yían baháror tolat uddá bari ula faribo, incállah, biiznillah, buijjó? Añára Rohingya hókkor uore accílam, ehóno así, muúmikká incállah hókkor uore táikkiyum. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore, hók adde halalore buzíyore, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor hók Allah nizore goijjé de zulum